Tālibus ōrābat dictīs, ārāsque tenēbat, cum sīc ōrsa loquī vātēs. Sate sanguine dīvom, Trōs Anchīsiadē, facilis dēscēnsus Avernī, noctēs atque diēs patet ātrī iānua Dītis. Sed revocāre gradum superāsque ēvādere ad aurās, hoc opus, hic labor est. Paucī quōs aequus amāvit Iuppiter, aut ārdēns ēvēxit ad aethera virtūs, dīs genitī potuēre. Tenent media omnia silvae, Cōcȳtusque sine ūllā habēns circumvenit ātrō. Quod sī tantus amor mentī, sī tanta cupīdō, bis Stygeōs innāre lacūs, bis nigra vidēre Tartara, et sī īnsānō iuvat indulgēre labōrī, accipe quae peragenda prius. Latet arbor opācā aureus et foliīs et lentō vīmine rāmus, Iūnōnī īnfernae dictus sacer. Hunc tegit omnis lūcus et obscūrīs claudunt convallibus umbrae. Sed nōn ante datur tellūris operta subīre, auricomōs quamquam est ēcerpserit arbore fētūs. Hoc sibi pulchra suum ferrī Prōserpina mūnus īnstituit. Prīmum āvolsō nōn dēficit alter aureus et similī frondēscit virga metallō. Ergō altē vestīgā oculīs et rīte repertum carpe manū, namque ipse volēns facilisque sequētur, sī tē fāta vocant. Aliter nōn vīribus ūllīs vincere nec dūrō poteris convellere ferrō. Praetereā iacet exanimum tibi corpus amīcī, heu nescīs, tōtamque incestat fūnere classem. Tum cōnsulta petis nostrōque in līmine pendēs. Sēdibus hunc refer ante suīs et conde sepulchrō. Dūc nigrās pecudēs, ea prīma piācula suntō. Sīc dēmum lūcōs Stygis et rēgna invia vīvīs aspiciēs, dīxit pressōque obmūtuit ōre. Aenēās maestō dēfīxus lūmina voltū ingreditur, linquēns antrum, caecōsque obvolūtat ēventūs animō sēcum, cui fīdus Achātēs it comes et paribus cūrīs vestīgia fīgit. Multa inter sēsē variō sermōne serēbant, quem socium exanimem vātēs, quod corpus humandum dīceret. Atque illī Mīsēnum in lītore siccō ut vēnēre vident, indignā morte perēmptum, Mīsēnum Aeolidēn quō nōn praestantem Potior alterae reciere viros Martemque accendere cantu. Hectoris hic magni fuerat comes, Hectora circum et litu pugnas insignis obibat et hasta. Postquam illum vita victor spoliavit Achillis, Dardanio Aeneae sisi fortissimus heros addiderat socium, non inferiora secutus. Sed tum forte cava adum personat aequora concha demens et cantu vocat in certamina divos. Aemulus exceptum Triton, si credere dignum est, inter saxa virum spumosa emerserat unda. Ergo omnis magno circum clamore fremebant, praecipue pius Aeneas. Tum iussa Sibyllae haut mora festinant flentes, aramque sepulchri congerere arboribus caeloque educere certant. Itur in antiquam silvam stabula alta ferarum procumbunt piceae, sonat icta securibus ilex fraxineaeque trabes, cuneis et fissile robur scinditur et volvunt ingentis montibus ornos. Nec non Aeneas opera inter talia primus hortatur socios paribusque accingitur armis. Atque haec ipse suo tristi cum corde volutat aspectans silvam immensam et sic forte precatur: Si nunc se nobis ille aureus arbor ramus ostendat, nemora in tanto, quando omnia vere heu nimium de te, vates Misene, locuta est. Vix ea fatus erat, geminae cum forte columbae ipsa sub ora veri caelo venere volantes et viridi sedere solo, tum maximus heros maternas agnovit aves laetusque precatur: Este duces, o si qua via est, cursumque per auras dirigite in lucos, ubi pinguem divus opacat ramus humum. Tu quod uvis ne defic rebus, diva parens. Sic effatus vestigia pressit, observans quae signa ferant, quo tendere pergant. Pascentes illae tantum prodire volando, quantum acie possent oculi servare sequentum. Inde ubi venerat fauces graveolentis Averni, tollunt se celeres liquidumque per aera lapsae sedibus optatis geminas super arbore sidunt, discolor unde auri per ramos aura refulsit. Quale solet silvis brumali frigore viscum fronde virere nova, quod non sua seminat arbos. et croceo fetu tertiis circumdare truncos. Talis erat species auri frondentis opaca ilic, sic leni crepitabat pratea vento. Corripit Aeneas extemplua vitusque refringit cunctantem et vatis portat subtecta Sibyllae. Nec minus interea Misenum in litore Teucri flebant et cinere ingrato suprema ferebant. Principio pinguem taedis et rubore secto ingentem struxere pyram, cui frondibus atris intexunt latera et feralis ante cypressos constituunt decorantque super fulgentibus armis. Pars calidos latices et aena undantia flammis expeciunt corpusque lavant frigentis et unguunt. Fit gemitus, tum membra toro defleta reponunt purpureasque super vestes velamina nota coniciunt. Pars ingenti subiere feretro triste ministerio et subiectam more parentum aversi tenuere facem. Congesta cremantur turea donata pes fuso crateris olivo. Postquam conlapsi cineres et flamma quievit, reliquias vino ad pibulam lavere favillam ossaque lecta cado texit Corynaeus aeno. Idem ter socios pura circumtulit unda, spargens rore levio et ramo felicis olivae, lustravitque viros dixitque novissima verba. At pius Aeneas ingenti mole sepulchrum imponit suaque arma viro remumque tubamque monte sub aereo, qui nunc Misenus ab illo dicitur, aeternumque tenet per saecula nomen.